Ini especially Easter Sunday. Omani bagai sing sini family nenggai. Pas number 1 ni primary committee ni president Supodo te Burma bono bono bini manager asuk saya sunan berikut. Ambai, dokter sini mengenai rono. Hadingke tini ni pandano. Janginan bagi tini ni soban nopang. Sini borong gana sok diri bono office ini. Oh, masuk ke tangkai kami mulai. Surendra Kaisapati. Ada koi. And high senior leader tim Kaminino. Sini borong genang kudu dep. Kalau nyawa hanya tini mana jaga supaya sumen bagi ko. Abang ya gula ini award ni pas nama award ni mek ko bono bi manja supaya sumen bagi ko. Abang ni gula ini parani. Karena kita semua mereka kalau sengoro jengkiler memang kah obong kakono tanglainai macam tu aro go nanai set no bus nama diwana tani video kan ani ambil kan event sungguh nai yang berkawan sobja nor batam humpai kalau ceng wati takin seng cengnya diwana kai omono koi mungtong nai event jarak kaham bukan mana ini aro sini baru takal jero nih ambil sini korom kenang bisa dikoloi kai boni bihik borom kenang juk usaran dewa mah bro nih wan soman tongko age kai tono surman tongko ini cholo pai khangkai parani bursuk bura tai sakna ma joto tono rono kam satai ri baglan nei rowan suja tongmani no ketini khub jora ka mano Easter Sunday kai tor ketini mechini chukna hau thangmani jora gele jora ka ham ke borok he Kristan nongman bagoi borok Easter Sunday chus kai tini baglai kha anbo korka amathani leader orone gape kole para leader ongoi amu mangka ke belai kha khatong kokha om samoro khelaman bagai abon bagai borok tini bangmani pura special brand lukung dangi bakha belai khatong kogago tam hinwa om hai dok biliga phamong rok sing do phawa nuru wong tongo abon bagai chung kai joto nom herok taibu seringai ya khalai ma sakai ini motha ari sini do harok tai ku sasa ka sawan ni sakai belan hambai ungjakha parni bersukbura ba sakanama sakanang pha okra sakra borok han belai khai on samungno jajakha tai bakhabai no khapure borok haino borok gi bimar no yajak bai khata belai kan pomkoloi propcha teacher sorbosi ke teacher tai mothani president mothani leader ini especially Easter Sunday. Omani bagai sing sini family nenggai. Sing kaisa wansuk jak tongmani sini mo dathai kolai para ni ani para sing han kaisa token of love han ke subana ni he sing agi sing wansuk laja ka bo din tini sing choose khaile ka amni bagai je mansak sing sini amse sini para ni bersuk bura rokno hani ke suba mani suba laika jeto dignai gam sam hani ke suba ka tai sini wansuk mong bobono sini Easter Sunday dino ishor te bo hamari ritu sini para ni bor rokno bo tai jo to dokon bor rokno bo amon sini suri mong botongo tai sini cheng belai khushi ni mano kan bagi male am teni bor rok belai khatung khaja ke jeton khaile ja tai sini wansuk mong amono tongnai tai bo sini o sarat 12 taka joni ang MLA hisabai bo sing tai bo jesuk samung khaiman bagi isuk chubatu tai tini ni o pandang ke bo kuno party political party ya party ni bagi khaimani ya mo sing just sini family ni agin chu wansuk jak ni bagi omon sing tini program khaile ka ro phai manjak laika sini parani chaudhary tongo tai sini mothoni leader tongo and mama ka sam member tongo tai ro sing joto cinta jogo tongo tai joto sini o parani nangai songa joton tongpai sini o pandawo mai bere chungbu khushi tai bus kan tai bu tuai man nung chu kai to tong chu ba thu amon sini wansuk mong wish kai ambai